Oy, ano, pwede? Yaon si Pading Erwin. Oh, yaon. Oh, isa lang. Basta na. Ini, ano, pasalubong ka lamang kay Padita. May pagdardaraw lamang siya din. Tapos uni, so mga lutoon para sa birthday niya ba? Yaon dyan sa law. Ayaw, sa lao. Sige, madagos na ako, Pading. Sige na siya. Oh, Pading. Oh, pare. Pading. Kumusta? Ano lamang? Mabisita lamang muna ako dito. Ay. Mabisita lamang ako. Nya, kung dito ka na bisita, haloy na. Nya, ano lang Padita? Gari ay ka na nagpa ano ba ka na nagparungdum. Ano yung nakita din nag-release. Yung ani pa de. Pagka-bisita mo niyan pa de. Ano niyan pa de? Bako man pa de sa pag ano. Malinig mo na ba? Bako man pa de sa pag dapat pa de. Harap ka ng gibuon mo pa de. Maski sa ingkang harong pa de magduman, haliyon mo tagal sapatos mo. Ay. Araw mo mambaga pa de. Maski sa ingkang magbisita harong, dapat magtaw ka man padiki ano ta, di pisilong baga pa de maglinig. Araw mo pa de, maski sa ingkang dumaharong, dapat magkaigwa ka ki ano sa paglaog kat sapatos. Magkaigwa ka man lamang ki konsiderasyon sa kagharong ta. Mataglayong pa ang paglinig. Di, yung Padita. Matalaw kay ni Padita. Di mo na usan yung naghahalik ng sapatos. Bagoon mo pa di ang ugali mo ta. Maski sa ingkang harong, bako manili pa di sa tiga taramanta ka na dahil sa nasa araw kayan. Maski sa inaharong, dapat may respeto ka. Nahiling mo mambaga malinigaw, tapos ilalog mo sa napali ang sapatos mo. Araw kayan pa de, maski sa ingkang harong lumuman, bako man sa tigtatamuyaw ta ka, bako man tigtataraman ta ka sa ikarahay ta. Araw mo pa de, maglog ka sa ibang harong, balwa. Paglog mo pa sa nagdagito na ang gagharong sa imo, dahil isa na sa imo pa di nagtataram. Siyempre, nasusukog ba ya? Maski paguraan ka gayon kang sapatos mo, magtaho ka kirespeto. Malinig mo pa rin sapatos ko. Maski pangani pa di malinig ang sapatos mo, kahali ka sa luwas. Dahil mabaga pwedeng, kung di pahaliyon sa imo kang kagsadiri na, pare, dagusa na iyan. O di man na problema. Pero maski nga ni sinabihan ka kang kagharong na daguson mo ang sapatos mo, dapat magkaigwa ka manggiraray kay sukog. Araw kaya lang may ugali pa din. Makuman sa pag-ano pa din sa imo, araw kaya lang dapat na ugalion mo. Kasi dyan pa rin para talagang dahil ko kaya natudan ang ano, naghahalik ang sapatos. Maski pa dahil mo natudan pa din. Balwa pa din, naaraw ka ng gibuhong ko sa harong lindaw. Nagasapatos ako tapos idagos ko sa harong lindaw. Makulog pa din sa buot. Paghali mo, bakit isos? Bago sa pag ano sa imo pa de, tumao ka kimaray na respeto sa kagharong. Bako man iyan pa din sa pag ano sa imo, pag taram sa imo ta. Matanglayong pa din ang paglinig. Grabing tanglay ang paglinig, muna mo sana. Sige naman pa rin, pero alat mga palita, kung may regalo. Pwede ka madagit sa tigtaram ko sa imo, itaray ito, bako man ito'y karaw. Pwede. Wala na yan pa rin yung sapatos mo. Ay, mala problema. Ano ko, miso, ano? Sige na, pare. Grabe. Pag mga araw ka ng padiyon mo, linti ah. Pari, so regalo ko pa lang sa mga padiyon. Ay! Alam ko na ini. Dahil na pagalia. Sige na, dago sila. Regalo mo na, pare. Yung padiyon ni, luto mo yun para sa... Ay, dahil na pagalia, pare. Sapatos sinahan. Sapatos ni padi, tent mo lamang. Yun, pare. Araw-ting bagong. Thank you, pare. Sapatos na ito, pare. Sige na, pare. Dahil na, dahil na, pare. Salamatong kayo, pare. Dahil ko na lang, di mas bisa. Ay, dagusan ang palilin. Yan ang palipilin. Isos. Dahil na daw, pare. Ay, pag mga araw kayo ang pare. Sapatos na yan, linti yan. Sapatos na, pare. Tagari, sala-sala manan. Pasensya ka na, pare, ha? Sa mga tigtaram ko sa imo, pero... Pasensyaan mo na ito, bayay nito. Ano man sana ito sa kuya. Pero ano yung kunita? Ba't nakalita? Dahil na, pare, dahil na. Iyan sapatos mo, salamat. Balikan regalo, ha? Thank you, pare. Nakulang, salamat.